E hika mā, Ngāti Porou, tēnā tātou. Tēnā tātou i roto i tēnei whakaata e waitohutia nei e ā tātou tamariki. Ko ngā kōrero ka kōrerotia ki tēnei whakaaturanga, i puta mai i waho i ngā waha o te hunga i tipu iho i roto i te reo o Ngāti Porou mai rānō. I tipu iho ki roto ki te reo i te tuatahi, nō muri ētahi atu o ngā reo. Nā reira i roto i ēnei kupu kōrero, he wero ki a tātou ki ngā pakeke, kia ruia e tātou ngā kōrero a Ngāti Porou, te mita o te reo o Ngāti Porou ki ngā whakatipuranga kei te haere tonu mai i roto i te kōpū o te wā. I tua atu i tēnā, he kupu hei whakarongotanga mai mā tātou, mā ā tātou tamariki me ngā uri. E hika mā, anei tō koutou ake reo, manaakitia.